अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बदरी साहबा के वाक़यात का या उनकी जिंदगी के पहलुओं का सिलसिला चल रहा है। आज भी इस सिलसिले में बदरी असहाब लरन ओलाई लंदन yautunun hayatlarının hikayelerini beyan etmeye devam ediyorum. Bugün bazı eshablardan bahsedeceğim. Hazret Khawli bin Abi Khawli, Hazret Khawli Bedir gazvesi ve Uhud gazvesi ve bütün gazvelerde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Abu Maşer ve Muhammed bin Ömer derler ki Hz. Khawli Bedir gazvesinde oğluyla birlikte katıldı. Fakat oğlunun ismini zikretmediler. Muhammed bin İshak der ki Hz. Khawli bütün bunlar tarihçilerdir. Diyor ki Malik bin Khawli ile birlikte Bedir'e katıldı Hazreti Khawli. Bir söze göre Bedir gazvesinde Hazreti Khawli ve iki erkek kardeşi Hazreti Hilal bin Abi Khawli ve Hazreti Abdullah bin Abi Khawli ortak idiler. Hazreti Khawli Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafet zamanında vefat etti. İkinci sahabi zikredeceğim sahabinin adı Hazreti Rafi bin al-Mualla'dır. Hazreti Rafi bin al-Mualla'nın alakası Hazret kabilesinin dalı Banu Habib'den idi. Annesinin adı Humam binti Avs idi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Rafi ve Hazreti Afman bin Beza arasında muakat yani kardeşlik kurdu. Bu her ikisi ashab Bedir gazvesine katıldılar. Bazı rivayetlere göre her ikisi Bedir gazvesine katıldılar. Bir rivayet şudur: Hazreti Safvan bin Beyda Bedir gazvesine katılmadı. Musa bin Ukba'nın rivayetidir. Hazreti Rafi ve onun kardeşi Hazreti Hilal bin Mualla ikisi Bedir gazvesine katıldılar. Hazreti Rafi İkrima bin Abu Cahil
Bedir gazvesinde kendisini şehit etti. Daha sonra zikredeceğim sahabinin adı Hazreti Züşşimalen'dir. Umer bin Abd Amr. Züşşimalen Umer bin Abd Ömer'dir adı. Bunun adı Ömer idi. Asıl adı ve künyesi Ebu Muhammed. Hazreti Ömer'in künyesi Ebu Muhammed idi. Söylediğim gibi İbn-i Şam beyan eder. Kendisine Züşşimalen deniliyordu. Bu isim değildi, bir lakab idi. Çünkü sol el ile daha fazla iş yapardı. Başka bir rivayet şöyledir. Kendi her iki eliyle iş çalışıyordu. Böylece Zul-Yeden dahi deniliyor kendisine. Alakası Banu Huza kabilesiyle alakası vardı. Bunu Zuhra'nın halifi yani dostuydu. Hazreti Ömer Mekke'den hicret ederek Medine'ye teşrif buyurdu. Said bin Haysama'nın evinde ikamet etti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yazid bin Haris ile kendisinin kardeşliğini kurdu. Bu her iki ashab Bedir gazvesinde şehit düştüler. Kendisi Bedir gazvesinde şehit edildi, zikredildiğim gibi ve Osama Yeşemi kendisini şehit etti. Şahadet zamanında kendi ömrü 30 yaşındaydı. Tabakatul Kubra'da Abu Usame dahi ad vardır ki o kendisini şehit etti. Coşmi, Abu Usama Coşmi diye yazılıdır orada. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Hazreti Rafi bin Yazid'dir. Bir rivayette kendisinin adı Rafi bin Zeyd dahi beyan edilmiştir. Hazreti Rafi bin Yazid'in alakası Ansar'ın kabilesi Avs'in dalı Banu Zaur bin Abdül Aşhal ile alakası vardı. Aşhal. Hazreti Rafi'nin annesi Akrab binti Muaz meşhur sahabi Hazreti Sa'd bin Muaz'ın kız kardeşiydi. Hazreti Rafi'nin iki oğlu Usayd ve Abdurrahman idiler. Her ikisinin annesinin adı Akrab binti Salama idi. Hazreti Rafi Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Bir rivayete göre kendisi Bedir savaşı günü Said bin Zeyd'in devesine binmişti. Uhud gazvesinde şehit düştü. Sonra zikredeceğim sahabi Hazret Zakvan bin Abdekays'tir. Bu kunye Abu Subuk idi. Abu Sabu. Hazret Zakvan'ın alakası Ansar'ın kabilesi Hazret'in dalı Banu Zureyk ile alakası vardı. Kunyesi Abu Saba idi. Abu Sabu Beyt-i Akaba Ulava Saniye'ye katıldı. Zikredilmeye değer şayan sözü bu şudur ki Medine'den hicret ederek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına Mekke'ye gitti. O ana kadar Resulullah daha Mekke'deydi. Kendisine Ansari muhacir deniliyordu. Mekke'ye giderek belli bir müddet orada kaldı. Yahut hicret ederek Resulullah'ın yanına geldi. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı ve Uhud gazvesinde şehit düştü. Abu Hakim bin Akhnas kendisini şehit etti. Hazret Zakvan bin Abdekays buna Ensari muhacir denilir. Allama İbn-i İshak Tabakatul Kubra'da yazıyor ki Medine hicreti zamanında Müslümanlar Medine'ye yola çıktıkları zaman Kureyşler çok öfkelendiler. Gençler hicret ederek gittikleri için onlara çok öfkelendi. Ensar'ın bir kısmı Akbe Saniye'de beyat etti. Ondan sonra geri döndü. İlk muhacirler Kuba'ya geldikleri zaman, ulaştıkları zaman bu Ensar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına Mekke'ye gittiler. Ve kendi ashabıyla birlikte hicret ederek Medine'ye geri döndüler. Onun için kendilerine Ansar muhacirler deniliyor.
Bu Ansarlardan Hazret Zakvan bin Abdükays, Hazret Ukba bin Vahab, Hazret Abbas bin Ubada ve Hazret Ziyad bin Labid idiler. Bundan sonra bütün Müslümanlar Medine'ye gittiler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakir ve Hazreti Ali dışında yahut fitne değilen hasta idiler yahut zayıf idiler. Süheyl bin Abi Salib'den rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud için çıktığı zaman belli bir makama işaret ederek sahabelara dedi ki buraya kim gidecek? Bani Züreyk'ten Hazret Zakvan bin Abdükays adlı bir sahabi ayağa kalktı. Dedi ki ya Resulallah ben gideceğim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Sen kimsin? Hazreti Zakvan dedi ki ben Zakvan bin Abdükays'im. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem otur diye buyurdu. 3 defa tekrarladı Resulullah. Sonra buyurdu ki filan filan yere git. Bunun üzerine Hazreti Zakvan bin Abdükays Hazreti ya Resulullah ben inşallah o yerlere gideceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim yarın cennet bahçesinde yürüyen birisini görmek isterse buna baksın. Ondan sonra Hazreti Zakvan ahalisine elveda demeye gitti. Zevciyesi ve kızları dedi ki siz bizi bırakıp gidiyor musunuz? O biraz uzağa gitti. Onlara yüz çevirdi ve dedi ki kıyamet gününde artık görüşeceğiz. Ondan sonra Uhud gazvesinde kendisi şehit düştü. Uhud günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashablara sordu. Birisi Zakvan bin Abdükays'i biliyor mu? Hazreti Ali arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ben bir atlıyı gördüm. O Zakvan'ın arkasından gidiyordu. Hatta kendisine yanaştı ve diyordu ki eğer bugün sen kurtulursan ben kurtulamayacağım. O Hazreti Zakvan yayan idi. Ona saldırarak kendisini şehit etti. Ve bunu diyerek saldırıyordu kendisine. Bak ben İbni İlacım. Hazreti Ali diyor ki ben ona saldırdım. Ve onu ayağına kılıç vurarak ben onu kestim. Sonra onu indirdim attan ve ondan sonra öldürdüm. Hazreti Ali diyor ki ben gördüm. O Abul Hakim idi. Bin Akhas. Sonra bir sahabinin zikri vardır. Adı Hazreti Khabad bin Cübeyr Ansari'dir. Künyesi Abdullah ve Abu Salih Khabad'ın alakası Banu Salba'dan ile alakası vardı. Ve Hazreti Khabad bin Cübeyr Hazreti Abdullah bin Cübeyr'in erkek kardeşiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Uhud gazvesinde Gedik korumak için 50 ok atanlarla birlikte görevlendirdi. Onun kardeşini. Hazreti Favad orta boyluydu. 40 Hicri senesinde 74 yaşında Medine'de vefat etti. Bir rivayete göre vefat zamanında 94 yaşındaydı. Kına yakıyordu sakalına. Kendisi Bedir Savaşı için Resulullah birlikte çıktı. Fakat yolda bir yaralandı. Bir taş yüzünden onun için Resulullah kendisini geri döndürdü Medine. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini Bedir gazvesinin ganimet malından ve ecrine mükafatına ortak etti. Sanki kendisi Bedir'e katılanlardan birisiydi. Uhud ve Handek ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Hazreti Khabad beyan eder. Bir seferinde biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Marr Zuhran adlı yerde biz konakladık. Ben çadırından çıktım. Bazı kadınlar konuşuyorlardı. Beni görünce ben ilgi duydum. Ben geri gittim. Ve bir cübbe giydim ve onlarla birlikte oturdum. Yani kendimi gizledim.
kadınların sözlerini dinlemek için orada oturdum. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi çadırından dışarı çıktı. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görünce korktum. Kendisine dedim ki benim devem kaçmıştı, ben onu arıyorum. Arz ettim. Resulullah yürüdü. Ben de kendisinin arkasından yürüdüm. Kendi çadırını bana verdi ve çalılara gitti ve orada küçük abdestini buldu. Ondan sonra geldi ve abdest aldı ve su akıyor, damlacıkları akıyordu. Sonra gülerek bana dedi ki deve ne yaptı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hissetti ki öyle boşu boşuna oturuyordu sözler dinlemek için ve bu iyi değil. Her neyse biz tekrar yola çıktık. Ondan sonra her ne zaman benimle görüşürse selam verir ve bana sorardı, Abu Abdullah o deve ne yaptı? Böyle olmaya başlayınca sık sık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana soruyordu. Benimle alay ediyordu. Ben Medine'de gizlendim. Ve cami ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisinden ayrı kaldım. Belli bir müddet geçince camiye gittim. Ve namaz için ayağa kalktım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hücresinin dışına çıktı. 2 rekat namaz kıldı. Ben namazı uzatmaya devam ettim. Şu umid ile ki Resulullah geri gitsin ve beni bıraksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Abu Abdullah ne kadar namazı uzat ben buradayım. Ben kalbimde dedim ki Allah adına yemin ederim ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e özür dileyeceğim. Kendi kalbini temiz edeceğim kendim hakkında. Ben selam verdiğim zaman Resulullah dedi ki Ebu Abdullah sana selam olsun. O devenin kaçışı muamelesi nedir? Ben arz ettim. Allah adına yemin ediyorum ki sizi hakkıyla göndermiştir. Ben İslamiyet'i kabul edeliden beri o deve kaçmamıştır. 3 defa dedi ki Allah sana merhamet eylesin. Ondan sonra asla bu konuda bana bir şey söylemedi. Sanki benden gizleme, ben biliyorum asıl hikaye nedir. Sonra şöyle oturarak boşu boşuna diğer insanların meclisine oturarak onların sözlerini dinlemek doğru değil. Hazreti Havad beyan eder, bir seferinde ben hastalandım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretime geldi. Ben şifa bulduğum zaman Resulullah dedi ki ey Havad senin bedenin sağlığa kavuşmuştur. Şimdi Allah-u Teala verdiğin sözü tamamla. Ben de arz ettim ki ya Resulullah ben asla bir söz vermedim. Resulullah dedi ki hiçbir hasta yoktur ki hastalanınca bir nazar etmesin ya niyetlenmesin. Mutlaka bir şey söyler. Allah-u Teala bana sağlığı verirse şunu yapacağım, bunu yapacağım. Onun için Allah-u Teala verdiğin sözü tamamla. Her ne dediysen onu tamamla. Bu öyle bir şeydir ki hepimiz için dikkate şayan bir sözdür bu. Handak gazvesi zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Kureyza'nın söz bozduğunu bilince bir taifeyi gönderdi onlara doğru. Sirat Hatam'ın Nebiyyinde Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır bu olayı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Kureyza'nın bu gaddarlığını öğrenince ilk 2-3 defa gizli Zübeyir bin al-Avvam'a durum öğrenmek için gönderdi ve sonra kabile Aus ve Hicret'in reisi Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubadah ve diğer bazı eshablara bir delege olarak Banu Kureyza'ya doğru gönderdi ve onlara dedi ki eğer tehlikeli bir şey haber olursa geri gelerek açık olarak onu söylemeyin. İşaret ile bana söyleyin ki insanlar telaşlanmasınlar. Bunlar Banu Kureyza'nın evlerine gittikleri zaman evleri vardı orada. Onlar Reis Ka'b bin Asad'ın yanına gittikleri zaman o bedbaht kibirli bir şekilde kendileriyle görüştü. Ve Sa'den yani Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubadah tarafından
anlaşma zikri olunca o ve onun kabilesi dediler ki gidin Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve bizim aramızda bir anlaşma yapılmamadı. Bu sözler dinleyince bu taife geri geldiler. Ve Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubada Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hazır olarak uygun bir şekilde durumdan haber verdiler. Bu dahi vardır ki Eshabların bu taifesinde Hz. Hubab bin Cübeyr dahi vardı. Bir rivayette vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Havad kendi atı üzerinde Benu Kureyza'ya gönderdi. Ve o atın adı Cenah idi. Hz. Havad beyan eder. Bir defa bir Hz. Ömer ile birlikte hacca gittik. O kafilede bizimle birlikte Hz. Ebu Ubeyda bin Cerrah ve Hz. Abdurrahman bin Avf dahi vardı. İnsanlar dediler ki Zirar bin Khattab Kureyş'in şairiydi. Mekke fethi zamanında iman etti. Zirar'ın şiirlerini bize oku. Hz. Ömer buyurdu ki Abu Abdullah yani Havad kendi şiirlerini okusun. Bunun üzerine ben kendi şiirlerimi okudum onlara. Sonunda seher oldu. Sonra Hazreti Ömer dedi ki yeter artık seher vaktidir şimdi. Dur. Sonra zikredeceğim sahabinin adı Hazreti Rabia bin Aksam'dır. Künyesi Ebu Yazid idi. Hazreti Rabia kısa boylu ve şişko birisiydi. Banu Asad kabilesi ile alakası vardı Banu Huzeme'den. Hazreti Rabia muhacir eshablardan sayılır. Medine hicreti zamanında diğer bazı eshablarla birlikte Hazreti Mubaşşir bin Abdülmunzir'in evinde ikamet etti. Bedir gazvesine ortak olduğu zaman 30 yaşındaydı. Bedir dışında Uhud, Handak, Hudeybiye ve Hayber gazvelerine dahi katıldı. Ve Hayber gazvesinde şehit düştü. Haris adlı Yahudi kendisini Meta adlı yanında şehit etti. Meta Hayber'de bir kalenin adıdır. Şehit olduğu zaman 37 yaşındaydı. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Hazreti Rufa bin Amr al-Juhani'dir. Onun adı Bediye bin Amr dahi zikredilir. Hazreti Rufa Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ensar'ın kabilesi Banu Necar'ın halifiydi. Sonra zikredeceğim başka bir sahabi Hazreti Zeyd bin Vadiya'dır. Hazreti Zeyd Ensar'ın kabilesi Hazrec ile alakası vardı. Beyat-ı Akba, Bedir gazvesi ve Uhud gazvelerine dahi katıldı. Uhud gazvesinde şehit düştü. Hazreti Zeyd'in annesi Ümme Zeyd binti Haris idi. Kendi karısının adı Zeynep binti Sahal idi. 3 çocuğu vardı. Sa'd bin Zeyd, Umama ve Ümmü Kulsum onlardan doğdu ondan. Sa'd oğlu Hazreti Ömer'in hilafet zamanında Irak'a geldi ve orada Rukub zamanında yerleşti. Bağdat'a yakın bir yerin adıdır Kirkuf. Sonra bir sahabi Hazreti Ribi'dir bin Rafi Ensari. Dedesinin adı konusunda ihtilaf vardır. Bir söze göre onun adı Haris idi. Başka söze göre Zeyd idi onun adı. Hazreti Ribi bin Rafi'nin alakası Banu Aclan'dan idi. Ve Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Hazreti Zeyd bin Muzayn'dir. Muzayn bin Kays babasının adıydı. Hazreti Zeyd'in adı Yazid bin al-Yuzayn beyan edilmiştir. Hazret kabilesiyle alakalıydı. Hazreti Zeyd Bedir, Uhud ve gazvelerine katıldı. Medine hicreti zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeyd ve Hazreti Mista bin Asasa
arasında muakat kurdu. Kendi evladı arasında Amr ve bir kız vardı. Sonra başka zikredeceğim bir sahabinin adı Hazret İyaz bin Zuhair'dir. Künyesi Abu Sa'd idi. Hazret İyaz'ın annesinin adı Salma binti Amir idi. Fahar kabileyle alakalıydı. Habeşistan'ın yaprağın ikinci reddinde ortak oldu. Sonra Medine hicret etti. Hazret Kulsum bin Al-Hızm'ın evinde kaldı. Bedir gazvesi, Uhud gazvesi ve Handak gazveleriyle birlikte bütün gazvelere ortak oldu. Hazreti Osman'ın hilafet zamanında 30 Hicri senesinde Medine'de vefat etti. Ve bir rivayette vardır ki kendi rivayeti ki Suriye'de vefat etti. Sonra başka bir sahabi vardır. Hazreti Rufa bin Amr Ansari. Onun künyesi Abu Velid idi. Hazreti Rufa'nın alakası Banu Avf bin Khazraj kabilesiyle alakalıydı ve annesinin adı Umme Rufa idi. 70 Ansar ile birlikte Beyt-i Akba Saniye'ye katıldı. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ve Uhud gazvesinde şehit düştü. Daha sonra başka bir sahabi Hazret Ziyad bin Amr'dır. Hazret Ziyad İbn Bişr dahi denilir kendisine. Ansar'ın halifiydi. Hazret Ziyad Bedir gazvesine katıldı. Erkek kardeşi Hazret Amr'a Bedir gazvesine ortak idi. Banu Saida bin Kab ile alakası vardı. Başka bir söze göre kendisi Banu Saida bin Kab bin Khazraj'ın azad ettiği köleydi. Başka bir sahabinin adı Hazret Salim bin Umeyr bin Sabit'tir. Hazret Salim'in alakası Ansar'ın kabilesi Banu Amr bin Avf'ten idi. Beyt-i Akba'ya katıldı. Hazret Salim Bedir ve Uhud ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı gazvelere. Tabuk gazvesi esnasında fakir eshablar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldiler ve Tabuk için gitmek istiyorlardı ve binek olmayışı yüzünden ağlıyorlardı. Hazret Salim dahi onlardan birisiydi. Bu 7 fakir ashab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gittiler. O zaman Tabuk içine gitmek istiyorlardı. Bu ashablar arz ettiler. Bize binek verin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benim elimde bir binek yoktur ki ben size vereyim. Onlar geri döndüler. Gözlerinde yaşlar vardı. Bu üzüntü yüzünden ki paraları yoktu. İbn Abbas rivayet eder. Bu ayet وَلَا عَلَى الَّذ۪ينَ اِذَا مَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ قُلْتَ لَا أَجِدُ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ تَوَلَّوْا وَأَعْيُنْهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ حَزَنًا أَلَّا يَجِدُوا مَا يُنْفِقُونَ. Yani onlara bir suç yoktur ki onlar sana geldiler savaş ilan edildiği zaman ki sen onlara bir binek veresin diye sen onlara verdin ki benim elimde bir şey yok ki sen bizi bindireyim onun üzerine. Ve bu cevabı dinleyerek onlar geri döndüler. Ve bu üzüntüden dolayı onların gözlerinden yaşlar akıyordu ki maalesef onların elinde para yok ki Allah yolunda harcasınlar. İbn Abbas diyor ki bu ayeti kerime de bazı sahabelerden zikreder. Onlardan Salih bin Ömer ve Salba bin Zeyd onlardandırlar. Hazreti Halifetül Mesih Sani 2. halife radıyallahu anh Tevbe suresinin bu ayeti kerimesinin tefsirini beyan ederek diyor ki bu ayet demin وَلَا عَلَى الَّذ۪ينَ اِذَا مَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ قُلْتَ لَا أَجِدُ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ تَوَلَّوْا وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ حَزَنًا. Bunun tefsirini beyan ederek diyor ki bu ayet kendi itlakı yüzünden geneldir. Fakat bazı ashablara işaret edilmiş onlar 7 fakir Müslüman idiler. Cihat için
çırpınıyorlardı. Fakat kalplerini, arzularını tamamlayamıyorlardı. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gittiler ve arz ettiler. Bizim için bir binek verin. Resulullah dedi ki maalesef ben size bir şey veremeyeceğim. Onlar çok üzüldüler. Onların gözleri yaş doldu ve geri gittiler. Şunu diyerek diyor ki geri döndüler. Diyorlar ki onların geri dönüşü üzerinde rivayet vardır. Hazreti Osman 3 deve verdi ve 4 tane başka kaplar verdi. Resulullah her birisine birer deve verdi. Kur'an-ı Kerim bu ayet Hazreti Müslim diyor ki Kur'an bu olaydan şu gayle beyan etmiştir ki o fakirlerin ihlasına bir zikredilsin ki onlar zengin idi fakat özür arıyorlardı. Ellerinde para vardı fakat özür arıyorlardı. Fakat fakirlerin hisleri bambaşkaydı. Ki mukabala olsun. Bu ayetten şu dahi beyan ediliyor ki öğreniliyor ki Medine'de geri kalanların hepsi münafık değil idiler. Onlar arasında çok ihlas sahibi Müslümanlar idiler. Fakat gidemediler ki onların elinde malzeme yoktu gitmek için. Bunun tefsirinde beyan ederek Hz. Müslim diyor ki Ebu Musa onların lideriydi. Ona sorulduğu zaman siz o zaman Resulullah'tan ne istediniz? Dedi ki Allah adına yemin ediyorum biz deve istemedik. Atı dahi istemedik. Biz inşallah dedi ki biz ayakkabımız yok. Ve biz yürüyemiyoruz ayakkabısız savaş için. Eğer bize yalnız ayakkabı verilirse çiftli pabuç verilirse biz koşa koşa kardeşlerimizle birlikte bu savaşa katılabileceğiz. Bu fakirlik idi. Bu his vardı. Hazreti Salih bin Ömer Hazreti Muaviye'nin zamanına kadar yaşadı. Sonra başka bir sahabi var Hazreti Suraka bin Ka'b. Hazreti Suraka'nın alakası Banu Necar kabilesinden idi. Annesinin adı Umeyra binte Numan idi. Hazreti Suraba Bedir ve Uhud ve Handak bütün gazvelere de Resulullah ile birlikte katıldı gazvelere. Hazreti Suraka bin Ka'b Hazreti Muaviye zamanında vefat etti. Ve kalbinin rivayetine göre Hazreti Suraka Yamama savaşında şehit oldu. Sonra Hazreti Said bin Mez'un adlı sahabinin zikri vardır. Hazreti Said bin Mez'un Hazreti Osman bin Mez'un'un öz kardeşiydi. Habeşistan'a hicret eden ilk muhacirlerden birisiydi. Hazreti Said Bedir gazvesine katılman saadetine nail oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveye çıktığı zaman Boğaz gazvesi için bazı rivayetlere göre Hazreti Sa'd bin Muaz'ı ve bazılara göre Hazreti Said bin Osman'ı kendisine amir olarak görevlendirdi ve bir rivayet Hazreti Said bin Mez'un'un adı dahi vardır. Hazreti Said Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte ticaret şerefine dahi nail olduğu Sünnet Abi Davud'un rivayeti vardır. Hazreti Said beyan eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gittim. Eshablar benim zikrimi beyan ettiler, methettiler beni. Resulullah buyurdu. Ben onu sizden daha fazla biliyorum. Ben arz ettim. Sadakta bi abi anta ve ummi. Kunta şeribi fenema şerik. Kunta la tadari ve la tumari. Annem babam size feda olsunlar. Siz doğru buyurdunuz. Siz ticarete benim ortağım idiniz ve ne güzel ortaklık vardı. Ortak idiniz. Siz muhalefet etmezdiniz ve kavga etmezdiniz. Sirat Hatim-ül Nebiyyinde bu olay şöyle beyan edilmiştir. Mekke'den ticaret kafileleri değişik bölgelere gidiyorlardı. Yemen'e doğru kuzeye ve Suriye'ye kuzeye doğru ticaret vardı. Bunun dışında Bahreyn ile birlikte de ticaret vardı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genellikle bütün o ülkelerde ticaret için gitti. Ve her seferinde çok eminli ve güzel bir şekilde, hünerli bir şekilde görevlerini tamamladı. Mekke'de dahi bazı kimselerle muamelesi vardı. Onların hepsi kendisini methediyorlardı. Sahip
adlı bir sahabi vardı, zikri var. Müslüman olduğu zaman bazı kimseler Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde kendisini methettiler. Resulullah dedi ki ben onu sizden daha fazla biliyorum. Sahip arz etti. Evet ya Resulallah, annem babam size feda olsunlar. Siz ticarete benim ortağım idiniz ve siz daima muameleyi temiz tuttunuz. Sonra başka bir sahabi vardır, Asım bin Kays. Hazreti Asım bin Kays'in alakası Ansar'ın kabilesi Banu Salba'dan idi. Salba bin Amr. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Başka bir sahabi Hazreti Tufayl bin Malik bin Khansa'dır. Hazreti Tufayl Banu Ubayd bin Adi ile alakalıydı. Annesinin adı Asma binti Kays idi. Hazreti Tufayl Beyt-i Akba ve Uhud ve gazvelerine katıldı. İdam bint ile Kurt ile evlendi ve 2 tane oğlu doğdu ondan. Rabi. Sonra başka bir sahabinin adı Hazreti Tufayl bin Numan'dır. Hazreti Tufayl'in alakası Ansar'ın kabilesi Khazraj ile alakası vardı. Khansa binti Riyab Cabir Abdullah'ın halasıydı. Onun bir kızı vardı. Adı Rübeyye idi. Beyt-i Akba ve Bedir gazvelerine katıldı. Hazreti Tufayl Uhud gazvesine dahi katıldı. Ve o gün 13 yara aldı. Hazreti Tufayl bin Numan Handek gazvesine dahi katıldı. Ve o gazvede şehit düştü. Vahşi bin Harb kendisini şehit etti. Daha sonra Vahşi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iman etti. Vahşi diyordu ki Allah-u Teala Hazreti Hamza ve Hazreti Tufayl bin Ulu benim elimle şeref verdi. Fakat beni zelil etmedim, düşük etmedim. Yani kafir olarak ben öldürülmedim. Hazreti Zahak binti Abd Amr vardır, başka bir sahabi. Alakası Banu Dinar bin Nacar'dan idi. Babasının adı Abd Amr ve annesinin adı Sumeyra binti Kays idi. Kendisi ve kardeşi Hazreti Numan bin Abd Amr Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Hazreti Numan Uhud gazvesinde şehit düştü. Üçüncü kız kardeşi Utba bin Abd Amr Ber Mauna olayında şehit oldu. Sonra başka bir sahabe Hazreti Zuhak bin Harsa'dır. Hazreti Zahak Ansar'ın bazı Khazraj kabilesiyle alakalıydı. Babasının adı Harisa ve annesinin adı Hind binti Malik idi. Hazreti Zahak radıyallahu anh 70 Ansar ile birlikte Beyt-i Akba'ya katıldı. Bedir gazvesine dahi katıldı. Oğlunun adı Yazid idi. Umama binti Muharris karnından doğdu. Sonra başka bir sahabi Hazreti Khallad'dır. Khallad bin Suayb Ansari idi. Hazreti Khallad'ın alakası Khazraj'ın Banu Haris alakaylıydı. Annesinin adı Amra binti Sa'd idi. Bir oğlu Sa'd Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetinde kaldı ve daha sonra Hazreti Ömer onu Yemer'in amiri olarak görevlendirdi. Başka bir oğlunun adı Hakim bin Khallad idi. Her ikisinin adı annesinin adı Leyla binti Ubada idi. Hazreti Khallad Beyt-i Akba'ya katıldı. Badr ve Uhud ve Handek gazvelerine katıldı. Banu Kureyza gazvesinde Yahudi bir kadın ki adı Unane idi. Üstten bir taş attı ve orada şehit düştü. Başı yarıldı. Resulullah buyurdu ki Khallad için 2 şehide doğru ecir vardır. Resulullah o kadını dahi öldürdü. Kısas olarak Sirat Hatamun Nebiyyi'nde bu olay şöyle yazılıdır. Birkaç Müslüman onun kalesinin duvarına da oturuyorlardı. Rahat etmek için Banana adlı bir Yahudi kale üzerinden bir taş atarak onlardan birisi Khallad'ı şehit etti. Ve diğer Müslümanlar kurtuldular. Sonra Hazreti Khallad'ın annesi şehit olduğunu haber alınca
teşrif buyurdu. Dedi ki şehit nikab ile geldin. Dedi ki Hallad benden ayrıldı. Fakat ben hayamı kendimden ayırmayacağım. Ve haya vardır. Tesettür edeceğim. Gizleneceğim. Sonra bu detayı şöyledir. Hz. Hallad'ın şehadet üzerine Resulullah dedi ki onlar için 2 şehidin ecri vardır. Daha önce zikredildiği gibi. Fakat daha fazla şurada şu vardır ki sorulduğu zaman ya Resulullah böyle nedir? Niye? 2 şehidin mükafatı niye kendisine verilecek? Dedi ki ehli kitap kendisini şehit ettiler. Başka bir sahabi Hz. Avs bin Khawli Ansari'dir. Kunyesi Ebu Leyla idi. Ansar'ın kabilesi Banu Khazrac'ın Banu Salih bin Ghanam bin Avf ile alakalıydı. Annesinin adı Cemile binti Ubay idi. Abdullah bin Ubay bin Selul'un kız kardeşiydi. Kızı vardı. Husum adıydı. Bedir ve Uhud ve bütün gazvelerde, Khandek bütün gazvelerde Resulullah ile birlikte katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Muakhat Şuca bin Vahab bin Asad ile kardeşliğini kurdu. Hazreti Aus bin Khawli sayılıyor kamillerden. Cahiliye ve İslamiyet'in başlangıcında kamil öyle insana deniliyordu ki Arapça yazmayı biliyordu, ot akabiliyordu ve yüzmeyi biliyordu. Ona kamil deniliyordu. Ve bütün bunlar 3 şey olursa ona kamil derlerdi. Ve bütün bunlar Hazreti Aus bin Khawli'de mevcut idi. Hazreti Naciye binti Acim rivayet eder. Hudeybiye zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in su kıtlığı zikredildi. Beni çağırdı. Ve bir ok çıkardı ve bana verdi. Sonra bir su çağırdı, onu aldı ve abdest etti ve tekrar onu kovaya koydu. Sıcaklık çoktu. Müslümanların elinde bir tek kuyu vardı. Beldeye giderek kafirler onu ele geçirmişlerdi. Sonra bana dedi ki bu kovayı kuyuya indir ve oraya ok at. Ben aynısını yaptım. Allah adına yemin ediyorum Resulullah'ı hakkı ile gönderen ben çok zorlukla dışarı çıktım. Hemen orada su çıktı. Su çıkmaya başladı. Su beni her taraftan sardı. Ve öyle fışkırıyordu sanki tencere kaynarcasına. Sonra su çıktı ve kenarlara kadar geldi. İnsanlar oradan su dolduruyorlardı. Sonunda en son susuzluğunu giderdi. O gün münafıkların bir taifesi vardı. Abdullah bin Ubay dahi onlar arasındaydı. Hazreti Aus bin Khawli'nin dayısıydı. Hazreti Aus bin Khawli ona dedi ki ey Ebul Hubab sen helak olasın. Sen bu mucizeye inan. Sen kendin görüyorsun onu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunu kabul et. Bundan sonra bir hal var mı? O cevap verdi ki ben buna benzer birçok şey gördüm. Hazreti Aus bin Khawli ona dedi ki Allah seni helak etsin ve senin fikrini yanlış çıkartsın. Abdullah bin Hazreti Resulullah'a geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Ebul Hubab sen gördün bugün. Bundan önce ne zaman gördün başka ona benzer? Resulullah sordu ona. Dedi ki ben daha önce hiç görmedim. Resulullah dedi ki o zaman niye dedin öyle şey? Yani ne? O dedi ki estağfurullah. Abdullah bin Ubay'in oğulları Abdullah bin Abdullah Hazreti ya Resulullah bunun için mağfiret duasını yap. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mağfiret duasını yaptı kendisi için. Hazreti Ali bin Abdullah bin Abbas'tan rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umre için Mekke'ye gitme kararı verdi. Aus bin Khawli ve Abu Rafi'yi Hazreti Abbas'ın gönderdi. Hazreti Memuna kendisiyle evlendirsinler. Burada her ikisinin develeri kazb oldular. Betene Rabi adlı yerde
Cevfe'nin 15 kilometre mesafededir, 14 kilometre mesafededir. Orada durdular. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi teşrif buyurdu oraya. Sonra her ikisi kendi devirlerini buldular. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Mekke'ye gittiler. Hazreti Abbas'a mesaj gönderdi. Hazreti Memuna kendi muamelesini Hazreti Abbas'a verdiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abbas'ın evine gitti ve Hazreti Abbas Resulullah ile Hazreti Memuna'yı evlendirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefat ettiği zaman Hazreti Aus bin Khawli Hazreti Ali bin Talib'e dedi ki ben size Allah'ına yemin ettiriyorum ki biz dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetinde beni de ortak ettin. Hazreti Ali kendisine izin verdi. Bunun başka bir rivayette şöyle rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman gusül verilmeye karar verildiği zaman Ansar geldiler ve dediler ki Allah Allah biz sizin anneden sizin akrabanızız, mutlaka birimiz sizin yanınızda olmalı. Ansar'a denildi ki siz adamın birisini seçin, görevlendirin onu. Onlar Hazreti Aus bin Khawli üzerinde onu defen ve gusül ve defende kendisini ortak ettiler. Kuvvetli birisiydi Hazreti Aus. Onun için su testisini kendi eliyle getiriyordu ve su veriyordu böylece. Hazreti İbn Abbas'tan rivayet edilir. Hazreti Ali, Hazreti Fazıl bin Abbas, onun kardeşi Kasım, Resulullah'ın azad ettiği köle Şükran ve Aus bin Khawli Resulullah'ın mezarına indiler. Naaşı oraya defnetmek için Hazreti Aus bin Khawli'den rivayet edilir. Kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gitti ve dedi ki ey Aus, her kim Allah için kibar olursa Allah-u Teala'nın derecelerini yükseltir ve her kim kibirlenirse Allah-u Teala onu küçük düşürür. Bu çok büyük bir derstir bizim için diyor Emirül Müminin. Daima onu hatırımızda tutmamız lazım. Kendisinin vefatı Medine'de oldu Hazreti Osman'ın hilafet devrinde. Allah-u Teala bütün bu büzürg ashablarının derecelerini yükseltmeye devam etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.